Hi, Sarah Schofield dwi, cyfarwyddwr yn y cwmni Adra. Mae yna sawl agwedd i'r gwaith draws y cwmni. Da ni'n edrych ar ôl tenantiaid fregus, da ni'n darparu gofal cwsmar rhagorol. Wrth gwrs, da ni'n trwsio y tai a hefyd da ni'n adeiladu tai newydd o safon. So dos am ffasiwn beth a swydd ar gyfer merch neu dyn, mae pawb yn gallu neud y swydd maen nhw eisiau neud. Mae adeiladwaith yn traddodiadol yn swyddi neu gyrfa ar gyfer dynion, ond da ni eisiau newid hynna yn Adra. Pan o'n i'n ysgol, yn y 80au, wrth gwrs, hir iawn yn ôl, o'n i'n reit keen i wneud gwaith metal a gwaith coed. Nes i dewis nhw fel pyncia, ac o'n i'n reit siomedig nath o'r athrawon ddeud bod hynna yn pyncia i hogia, ac o'n i'n rili gutted ar y pryd. Neges cry dwi eisiau gael drosodd ydy, dos am ffasiwn beth a swydd i ferchaid neu hogia. Mae pawb yn gallu gwneud swydd os maen nhw eisiau, os maen nhw efo'r sgiliau datblygu, ac wrth gwrs mae pawb yn gorfod dysgu. Ac i profi hynna, dyma enghreifftiau o merchaid sy'n gweithio i Adra yn y maes adeiladwaith, a dwi'n gobeithio bod maen nhw'n mynd i ysbrydoli chi i cymryd mantais o'r cyfleon mae Academi Adra yn cynnig. Sarah Williams dwi'n rheolwr prosiect o fewn y tîm asedau yn Adra. Nes i raddio o'r Brifysgol yn Lerpwl hefo gradd dosbarth cyntaf yn busnes, a fel rhan o'r modiwl flwyddyn olaf astudio rheolaeth prosiect. Felly o fyna dwi'n meddwl bod fi wedi magu'r diddordeb o mynd i fewn i rheolaeth prosiect. Yn Llanberis heddiw yn gweithio sgîm sydd hefo amryw o dai a fflatiau yna fo. Da ni'n gweithio efo contractwyr lleol, a da ni'n gwneud pethau fatha rhoi toia newydd, rhoi ffrestri newydd. Da ni'n insuleiddio y tai a hefyd rendro i wella ansawdd a perfformiad y tai. Mynd i fewn i'r maes adeiladu yn bydd yn stopio nhw. Mae yna ddigon o gyfleoedd allan na i bobl fynd amdani. Mae angen meddwl bod y bydd adeiladu dim ond i ddechrau'n yn unig. Mynd amdani a peidio bod yn gofyn cwestiynau hyd y ffordd. Dwi'n uwchreolwr gweithdai o fewn Adra. Cymwysterau sydd gennym fi i'r swydd hon eisiau i ysgol cael tygau fi gyd. O cwblhau tygau eisiau coleg i wneud National Diploma in Construction and Built Environment. So pan o'n i yn ysgol, oedd na ddim o'n byd yn ysgol i fi gallu gwneud y byd ar y pryd. O'n i bai bod fi eisiau gwneud gwaith coed neu graffeg, a nes i mwynhau ochr CAD. Eisiau cael profiad gwaith ysgol hefo pensaer, ac oedd y cwrs coleg yn gret, gan bod fi efo pynciau gwahanol. So o'n i gallu dewis be o'n i'n mwynhau, a ella gweld yn union be o'n i eisiau trio. Y blwyddyn cyntaf HNC o gynnu fi ddim, o'n i ddim mewn swydd gwaith, o'n i'n gweithio yn swydd post ac yn gwneud gwaith ar safleoedd fatha profiad gwaith. A wedyn yn o'r ail flwyddyn o'n digon ffodus cael swydd cyntaf gwreiddiol fi. Ewch amdani, weithio mae'n heriol, gan bod llyfrau, textbooks i gyd yn sôn am dynion. Mi oedd o enwedig pan o'n i yn coleg, yn just ewch ati, bod y gorau mwyn gallu cael y parth gan y gweithwyr sy'n gweithio'ch tîm chi. Hi, I'm Nicola Chegwin. I'm a development project manager. I've been at Adra for less than a year now. The main one is a degree in architectural design technology. $185,000. Let's see that down. I had the opportunity when I was in my early 20s to get a role as a trainee architectural technician with a developer. I was only in that role for about a year. Back to university, got my degree when I was in my 30s, and then came out and started my career again. Perseverance is definitely the key to it. I had many interviews, turned down for them, but yeah, I landed this role. Don't give up. If it's what you want to do, then go for it.